Indawo yokuqala eli phulo size neli phulo kuba sibona into yobana sibona igephu ekhoyo, sibona umsantsa okhoyo nekudinga into yobana singancedisa kuwo. Sisiza neli phulo ke sisiza siliqumrhu elibuyambo yamaphondo. Iqumrhu ke apha elisekelwe ukunceda nokuphuhlisa ulutsha lweli phondo liyiMpuma Koloni. So siseke ke eli phulo liyi-Back to School campaign ukuncedisana nabafundi, ngoba ke siyayazi into yobana umzekelo mna ke neQueen Yamaba besikhe bangabafundi. So siyayazi bezikolweni zikhona ezaa zinto zidingekayo, noxa ke uyofika zingadluliswa. Umzekelo wazi i-calculator, umzekelo izitayipekhi ziyadingeka kakhulu but ke azidluliswa ezikolweni. So kukho abantwana abasokolayo ukubana bazifumane ezaa zinto because ke ekugqibeleni sonke siphuma kumakhaya angafaniyo. Alright, Siphindiwe, ungathini ukongeza? Ewe bhuti, njengoba seyitshilo ke inga into yobana siphuma kumakhaya angafaniyo, njengoba seyitshilo into yobana izinto esidinga kakhulu zizinto mhlawumbi ezinganikezwayo esikolweni, njengoba siyazi ke ubana zikhona izinto ezikhutshwa esikolweni. Ndingathanda ukongeza into yobana i-uniform nayo asiyifumani esikolweni, yabo. Kwaye ke i-uniform njengoba yenzelwe into yobana bonke abantwana bafane esikolweni, nayo ndicinga ukuba yinto ebalulekileyo nathi nayo esizoyicela into yobana ukuba unesihlangu siphe eso sihlangu so that sizokwazi ubana sinikeze loo mntwana, because ke i-uniform abantwana kufuneka bahlale esigqibeleni. Okay, Inga, ithini i-target yenu? Nifuna ukuqokelela ezi zinto kude kube kanti kubethe olu usuku? Bhuti wam, enkosi kakhulu kwakhona ngombuzo wakho. Sifuna uqokelela ezi zinto uzekela uqala ngoku, kuba siyazi into yobana ngoku nje binguNovemba sileqa uDisemba, and siyayazi into yobana ngeli xesha at least amaxabiso ehlile akuzufana naxa kuqala unyaka. So ke siyacela into yobana lo mntu aphose loo nto anayo okanye iphose, and ke siyacela into yobana because thina asifuni imali ixesha elininzi funa imali, kodwa sifuna into yobana umntu singathanda into yobona umntu athenge mhlawumbi. Then xa umntu ezithengela ngokwakhe then esinikeza ngokwethu. So siqokelela into yobana ingase kungathi next year xa kuvula izikolo sikwazi into yobana sincedisane nabo bantwana, because abazali abanintsi baye bajongane neengxaki ezininzi xa kuvula izikolo. Fumanisa uba abantwana, umntana uyafuna uya esikolweni, and ke ngoku ngela xesha lokuqala konyaka abantwana batshintsha izikolo, kukho abantwana abatsha abaqalayo uyokufunda. So ile ntuza i-aim yethu kungase wonke umntana angafana, so that wonke umntana abe ne-confidence. Right. Siphindiwe, ngeyiphi indlela abantu abanokuqhagamshelana ngayo kunye nani khona ukuze ke bakwazi ufaka isandla? Bhuti wam, ungakwazi into yobana usalele umnxeba kwiinamba, kwaye ke ikhona ipage esinayo kuFacebook, ngoba ke siyazi into yobana eyona ndlela yobana abantu bakwazi ubana bathethe ilula yinto yobana ke kuthethwe kwi-social media. So ikhona ipage ekhoyo eyiBuyambo Yamaphondo Festival. So umntu uyakwazi ubana athethe phayana kulaa page, atsho into yobana unayo into okanye ke asisalele umnxeba kwii-phone numbers zethu. Okay, khasinike Inga inamba ithini yokuqala? Ngu-063 355 9069, 063 355 9069. Okay, Siphindiwe, ithini yakho? Eyam bhuti inamba ithi 073 025 4065. Okay, masingene kulo mcimbi, Inga, ndiyayazi into kokuba ke ninesakhono sokumodelisha nobabini. UnguMr Inkciyo iBuyambo Yamaphondo, bese ndivile ngalo mcimbi lowo. Uthini ukukhuthaza abanye especially ke bangabafana baconsiderishe ungenela ke imodeling, and zeziphi izinto ezibalulekileyo enizifundayo phaa kuyo? Mandiphinde ndibulele kakhulu Msasi. Umntu ndingamcebisa into yokubana makajoyine. Ixesha elinintsi kwena ke Msasi ndiba nabantu abanintsi abandibhalelayo abafunayo ujoyina, nto nje ufumanisa uba umntu uyoyika because mhlawumbi woyika ukuba kuzothiwa. And ke ngoku kukho into yobana especially ke apha kuthi
xa ungathi ukwezinto zenkciyo uba nabo baba ungathi untengetekane okanye ubaba uwiki, uvele ujonge ubona uba ingathi ungumntu owiki. So ixesha elinintsi abantu boyika loo nto. So emntwini ofuna ujoyina ke ndiyafuna ukumcebisa into yobana umntu ekukho into ethi kapha emhlabeni wawuze wedwa, nangokuhana xa uhamba ke ngokunjalo uyawuhamba wedwa. Loo nto ithi ke if ufuna uphumelela apha ebomini uzungajongi bantu, uzwenzele le nto ilapha kuwe entliziyweni, uzimisele ke futhi ke kwavala apho wena msasazi wam kule back to school campaign yethu, ndiyafuna ukubacela abantu bakuthi ndibabongoza into yobana khawuphose mani loo nto inayo, ngoba kwapha esiXhoseni kukho into ethi ukupha ukuzibekela. So ndiyabacela abantu bakwethu nobana baphose esivivaneni. Ndiyakholwa into abantu bakwethu baza kwenza njalo, ngoba kaloku apha esiXhoseni sinento ethi into ethi umntu ngumntu ngabantu. Alright, phambi koba ke sivale kwelakho icala, Inga, zikhona izinto olinde kuzo phambi koba kuphela unyaka okanye early next year kwi-competition mhlawumbi ke ze-modeling? Kulo nyaka bhuti wam akukabikho nto ndiyijonge kuye ngaphandle into yobana ke kubekho iqumrhu endithe ndaliqulunqa elinguMr and Mrs Hlabini eliphaa ke kwezaa lali zam zisengqamakwe. Nalapho ke ndilenzela into yokubana ndinike umntana osezilalini ithuba lokubana naye akwazi ukufikelela kwezi zinto zokucondoba, ngoba amaxesha amanintsi ento sizifumana ezidolophini, sizifumana nakwezi dolophi ingathi zinkudlwana ekunzima ke ukufikeleleka kuzo kwabanye. Ngoba nam ndithe ukuze ndibe nethuba lokubana ndikwazi ubana ndifikelele kwezi zinto kwafuneka ndiqale ndibe semthatha, ndibe kwiziko lemfundo enomsila. Kudala ke futhi ndizifune zinto nayo ngenxa yokuba ndikwindawo ezisemaphandleni ndingakwazi ukufikeleleka. Alright, Nkosi kakhulu ke siphindiwe bakhona abantwana abangamantombazana abathanda bangamaxhoba kanye kweli xesha ke leziyunguma abantwana bahamba inkciyo. Ungathini ubhekisa nje amazwi wokuba ke bakhuseleke kweli xesha? Into endingayithetha mna bhuti wam yinto yokubana xa uyintombi yenkciyo ke kuyafuneka into yobana iyazi into yobana inkciyo le wayingenela ntoni. Njengoba siyazi into yobana sijongene nelizwe elinengxaki i-teenage pregnancy, i-rape, gender-based violence. Xa uyintombi yenkciyo uyathanda ubana ke uphinde kwezo zinto kuba ezinye iindawo xa uyintombi yenkciyo awuzihambi ezifumaniseka into yobana mhlawumbi kuye kwenzeka into yobana ke intombi ubana idlwengeliwe apho. Xa uyintombi yenkciyo ezinye iindawo awuzihambi. Kwaye ke ndithanda ukhuthaza kwabo mhlawumbi bathandabuza apha endleleni into yobana xa kunzima kufanelekile vele kube nzima kuba le nto siyenzayo siyenza siyithanda. Kodwa loo nto leyo i-challenge odibana nayo ayithi loo nto leyo le ndlela ayikulungelanga, kodwa ithi emva komnqatsa nemnqatsa kulapho khona kuzawutsho kulunga. So ndiyathanda kakhulu ukhuthaza into yobana inkciyo le siyenza kuba siyithanda, kwaye inkciyo le siyenza kuba kufanelekile kuba lisiko lasenzeni ngookhokho bethu. Yinto le ekufunekileyo siyenzile futhi ezosikhuthaza kuba ziyakhulelwa iintanga zethu. Iintanga zethu ziba ngamaxhoba ezinto esijongene nazo, kodwa eyona ndlela emasiphatheleke ngayo yinto yobana sizigcine thina sisenyulu sixabise ubuntombi bethu. Alright, Nkosi kakhulu. Wena zikhona ii-competitions ojonge kuzo? Bhuti wam zikhona ii-competitions kodwa zeze-modeling. I-competition yaka-Miss Cotton Jones ewe ikhona ke iyaqhuba. Ikhona ke ne-competition kaMiss Thekwini December ilapha ke nayo elalini, njengoba etshilo into yobana eyona nto nyhani nathi esincedayo yinto yokubana kube khona ii-competitions ezikhoyo kwalapha kwezi ndawo sihlala kuzo, ukuze ungafumeleki into yobana ukuze wena ungumntwana ungenela ii-competitions kufuneka mhlawumbi uhambe, yabo. Alright, Nkosi kakhulu ke siyabulela ngexesha lenu. Nihambe ke nisimele niphumelele nibuye nembasa nee-titles phaa kulaa competition. Nkosi kakhulu ke mphulaphuli besincokola ke nabantu abatsha abanephulo ke lokuthi back to school campaign ke eqokelela ii-uniforms ezinye ke izinto ezidingwa ngumntwana esikolo kufuneka into yoba ke nibancedise. Bazishile ke iinamba zabo ngusiphindiwe naye ke uInga Mkhalali. Bathilo ke bathi ke bazawuthi ke xa senincokola kunye nabo ke banomdla wokuthi bangene kwi-modeling bangasebenzisa ke kwa eza numbers bangene phaa ke emplapha sekhaya. Masibaleke sekwi-double play yokugqibela apha ngosuku lwanamhlanje. Siphethe ke ingoma emnandi kakhulu kaJarol umphulaphuli ilandelwa ke ithi Pulse, ngoma emnandi ethi This Is Goodbye. Wait there when you call.